Иаарласны амедицинатә цхыраара злаҟарҵо автомашьынақәа рзы Аԥсны аиҳабыра иршәеит 10 миллион мааҭ. Уажәы иааргаз амыругақәа ирықәхарџьын 5 миллионк. Шьҭарнахыс автомашьынақәа ааба ирықәыргылахоит агәыхь змоу иаарласны ацхыраара зларырҭо амыруга, иара убасгьы арԥҳа шҟа аҳауа назго. Иахьа Урыстәылатәи аҟазацәа амедицинатә мыругақәа рықәыргылара иалагеит. Иахьа иҳауз амыругақәа даара ҳусура зырццакуа, даара ҳзырманшәало амедицинатә усураҿы, ауаҩы ихәашәтәра, ауаҩы ихьыз аилкаара аҿоума, убри аҿы даара ицхыраара дуны иҟоуп. Анкьа аҭел ианаҳзаслак, ачымазаҩ згәы бзиам иахьа ааԥхьара анҳарҭалак, уа ҳаннеилак, ҳа ҳнеира аамҭа гот, уа ҳнеины еилырганы иҟоу шыҟоу, убри зегьы-зегь аамҭа гон. Иахьатәи амыругақәа ирласны иҳацхраауеит ашьақәыргылара, агәаҭара. Уиоума, иахьа ҳара уа игәаҳҭаз, иаразнак ацентр ахьы телефон ҳасабала иара иақәгылоуп аппаратура, аус зуа, убри иаразнак ацентр ахь иашьҭуеит абри ҳазҿу иаҳбаз аус. Уантәи ацентр аҟынтәи авозможность ҳауеит иахьа аҳақьым хада, аспециалист ҳәа ӷәӷәа ҳаззырҳәо ҳиазҵаартә, абри абас ауаҩы дақәшәеит, абри шԥаҟаҳҵари ҳәа. Аҳақьым хада ацентр аҟынтәи афельдшер иоума, дҳақьымума инеизаалакгьы ацхыраара ицуп есқьынгьы, ирласны, ирццакны иҳаҵарҳәалоит иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу, нас ишизныҟәатәу ачымазаҩ, убри зегьы-зегь ҳусура даара иарццакуеит. Ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа зықәгылоу автомашьынақәа ааба еихыршоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.